بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه. N be baadiŋolu bee kontoŋ na, baadiŋ jawaa senemaa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. N be tenteŋ na n na tafsiiroo ti, n niŋ meŋ be ɲoo la. N be Suuratu Al-Qalam, n be wo le kono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. Ala ko jalla wa ala, a ko ɲiŋ kaafirinnu, i ka meŋ fo wo nte de, i ye baŋ Ala batoo la duniyaa to jaŋ, laakira be duu la de. A ko yawma, i si luŋo dantee luŋ meŋ na, yukshafu, be wurandiroo ke la, an saqin, keleŋo la de, ka bo keleŋo kaŋ, ka bo kuleŋo kaŋ. Doolu si a fo kuleŋo, doolu si a fo keleŋo. Luŋo meŋ na Mansa Tallaa be a faŋo kuleŋo wuraŋ na, a be a keleŋo wuraŋ na. Ɲiŋ mu mankutu le ti meŋ be sabatiriŋ Ala ye tabaraka wa taala. Kuwolu la koleyaa, ɲiŋ ye wo le yitandi. Bari i te a fo la ko ɲiŋ ka koleyaa dammaa le fiinaari, i ye keleŋ wuroo ɲiŋ bayi jee fere, i ka a fo ko wo muumee wo te soto la. Hani ko, wo fanaŋ naata hadiisoo to le, meŋ a fota la. A ko, wa yud'awna, wo luŋo la i be i kili la, ila sujudi, ka naa sujudoo kaŋ, fala yastati'un, i te sujudi noo la. I si a je ko i te sujudi noo la. Hadiisi kereyaariŋo naata meŋ ye a loŋ ko al Imaamu al Bukhari rahimahullah, a niŋ a tanoolu rahmatullahi ala al jami' i ye ɲiŋ fiila i la sanadoo la ka a muta Abu Sa'id al Khudri ma radiyallahu anhu qal, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam yaqul, يكشف ربنا عن ساقه فيسجد له كل مؤمن ومؤمنة، ويبقى من كان يسجد في الدنيا رياء وسمعة فيذهب ليسجد فيعود ظهره طبقا واحدا. لا إله إلا الله. Al-Bukhari, a niŋ a tanoolu rahmatullahi ala al-jami', i ye ɲiŋ fiila a sanadoo la, ka a muta saahibe baa ma, i ka a fo meŋ ye Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ka a muta kiilaa ɲimmaa ma sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, a ko saama sini Maarii Ala be a kuleŋo wuraŋ na. Niŋ Mansoo ye a keleŋo wuraŋ, moo wo moo be dankeneyaariŋ, a kee lem baa, musu lem, a bee be sujudi la Ala ye tabaraka wa taala. فيسجد له كل مؤمن. Muumini kewo, wala mu dankeneyaa kewo bee si sujudi Ala ye tabaraka wa taala. ومؤمنة, aniŋ musu dankeneyaariŋo bee si sujudi Ala ye wo luŋo. Niŋ wo keta, ويبقى من, moo be tu la jee, moo bee be tu la jee. Moo jumaalu? Mennu jikoo mu ɲiŋ ti. كان, meŋ tarata nuŋ, يسجد, a maarii ka sujudi, في الدنيا, duniyaa jaŋ, رياء, fammayitoo le kaŋ, وسمعة, aniŋ fammoyirindoo kaŋ. Meŋ ye a loŋ ko a la sujudoo, a ka a wuli ɲiŋ ne kamma duniyaa si a je. Aniŋ meŋ ye a wuli ɲiŋ kaŋ duniyaa si a moyi, wala joŋolu si a moyi. Ate la sujudoo, i ye a loŋ sujudoo mu Ala batu baa le ti de, kodi. Kaatu niŋ i sujudita, wo waatoo le i ka kata Ala la i keeɲaalu bee ti. أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. I ye i ɲaadaa kupi bankoo to. I bulutee fuloo be bankoo to. I kumbaliŋo be bankoo to. I sinkondiŋolu be bankoo to. I ɲaadaa biriŋ faŋo fo nuŋ a bee be bankoo to. Ɲiŋ mu kuu baa le ti, fammajiyo danta jee. Bari niŋ i ka a ke Ala ye, waatoo i katata Ala bala. Bari i be duniyaa jaŋ, i ka a ke ɲiŋ kamma i si i je, i ka a ke ɲiŋ kamma i si a moyi. Wo le mu joo ti. Saayiŋ wolu le be tu la jee, wolu te sujudi noo la. A ka wo le fo teŋ. Mennu ka sujudi jeeroo kamma, daafeŋolu la i jewo kamma, aniŋ i la moyiroo kamma. فيذهب, wolu si taa i bee, i si a je wo maarii si taa. ليسجد, ɲiŋ na a fanaŋ ye sujudi. Niŋ a ko a be sujudi la, فيعود ظهره, a tewo si sayi, طبقا واحدا. A be ke la walaa kiliŋ ne ti, a tewo ɲiŋ ti. A koo be ke la walaa kiliŋ ne ti. A munta coko ti jee. Niŋ i ye a je i ka jimi noo, i ko i ye cokoolu le soto. Bari niŋ a bee keta fenke kiliŋo ti, walaa baa kiliŋo ti, a te jimi noo la, a te sujudi noo la. فيبقى ظهره طبقا واحدا. لا إله إلا الله. Ɲiŋ ne mu wo ti. Wo le naa ko يوم, luŋo meŋ, i si luŋo kata, يكشف, i be wurandiri ke la, عن ساق, ka bo kuleŋo kaŋ, wo le mu Ala faŋ kuleŋo ti, wo le mu a keleŋo ti, doolu ka a fo ɲaameŋ. تبارك وتعالى, ɲiŋ bee ka koleyaa le yitandi de, wo mu يوم القيامة le ti. Wa yud'awna, i si itolu kili, itolu fanto warantuŋolu, mennu maŋ soŋ na sujudi la Ala ye. Meŋ ka sujudoo ke faŋ mayitoo kaŋ, aniŋ faŋ moyirindoo kaŋ, wo le ko be ke la walaa ti a te sujudi noo la. Fara meŋ nene buka a muumewo ke duŋ. I ye a loŋ wo tuta le, wo tenkerenta le. I ye a je. A ko wa yud'awna, i si itolu kili, ila sujudi, ka naa sujudoo kaŋ, Ala si i bula wo la yawma luŋ. Fala yastati'una, i te a noo la de. I si naa a je i te sujudoo noo la. Khashi'atan, a si ke dooyaalaalu ti, absaruhum, i ɲaalu. Wolu be dooyaa la, wolu si a je ko i ɲaalu be col-col la. Niŋ moo dewunta a ka finti a ɲaadaa to dewoo kamma la, i ɲaalu be tara la dooyaariŋ jee. Ɲaa si meseyaa. Ɲaa la meseyaa wo le mu maloo ɲiŋ ti. Hani ɲaakuloo bee le ka feete. Nka Mandinkoolu ka a fo ko, ɲiŋ kuu kaari, a ye kaari ɲaa meseyaa le. Waraŋ i si moo moyi kuu doo la, a ye a fo ko wo ye n ɲaa meseyaa le. Wo le mu a ye n ŋooma le, a ye n malu le. Tarhaquhum, a be itolu muuri la le wo luŋ. A si i kufaari, a ye i muuri. Zillatun, dooyaa. Dooyaa le be i muuri la, ka bo karoo bee la. Dooyaa doroŋ. Dooyaa faanoo si mini i la. Wa qad kanu, i tarata nuŋ duniyaa. Wa qad kanu, n ko i keta nuŋ duniyaa, yud'awna, i ka i kili wo duniyaa ɲiŋ to, ila sujudi, ka naa sujudoo kaŋ, i buka soŋ na sujudi la. Wa hum, a ye a tara ko itolu, salimun, i be kiisiriŋ ne, tana te i la, wo luŋ i koolu tana te a la. Koo bee maŋ ke wala baa kiliŋo ti, a maŋ ke, a bee naki ɲoo la, fenke cokoti je hani. Tarata duniyaa ɲaa sotoo waatoo, i maŋ soŋ na a ke la. I ye a je. Tiloolu be tambi la i taa to, safaaroo ɲaa sotoo waatoo. Yoo. Moo wo moo ɲanta i loo la janniŋ i be basoo wafu la i koto. Ka wo le fo jaŋ teŋ. Ala ko woto joŋo kana ɲaa duŋ nte Ala la. Feŋ feŋ ye a ɲaa duŋ n na, a te wo wati la de. Joŋ maŋ feŋ sii, dabari te joŋ na, sembe te joŋ na. Ala ko kiilaa ye sallallahu alaihi wasallam, i soosoo baalu niŋ nte bula ɲoo la. Bondi i teema. Ka a ye fadharni, n bula. Wa man, niŋ moo, wa man, niŋ moo, yukazzibu, meŋ ka faniyandiri ke, bi hadhal hadisi, ɲiŋ kacaa na, kacaa jumaa, wo le mu Alkuraanoo ti. Meŋ ka a faniyandi, n niŋ a bula ɲoo la. Niŋ i ye moo je Alkuraanoo faniyandi la, ite, niŋ i si a yaamari noo, i ye a konoto diyaa, i ye a fatandi wo la, wo le mu ite taa ti. Ite te kuu koteŋ ke noo la jee. A ko Ala ko kiilaa ye sallallahu alaihi wasallam, a ko a ye n faŋo bula niŋ Alkuraanoo soosoolaa. Fadharni, woto n bula de. Wa man, niŋ moo, moo ɲiŋ taa ye a fo, moo wo moo le ka a ke. A bee daa dunta jee. A keta kee ti, a keta musu ti. A keta kiliŋ ti, a keta jamaa ti. Meŋ bee ye a ke doroŋ, a be wo le la. Bi hadhal hadisi, ɲiŋ kacaa na, wo le mu Alkuraanoo ti. Alkuraanoo mu Ala la kacaa ti, a faŋo la kuma mu a ti, ate le la diyaamu mu a ti, tabaraka wa taala. Sanastadrijuhum, n be wolu domaŋ domaŋ saba la, n be i neenee la ka i saba. A munta, n be maloo le ke la i ye, i ye maloo loŋ, maloo wo le mu doliŋ daato maafoo, doliŋo meŋ i ka a fayi jiyo kono, i ka maafoo ke a bala. I ka wo ke ɲewo la mutoo kamma. I maŋ lafi a la daaɲiniŋ baa la wo to, i lafita niŋ a ye wo maa doroŋ, ite a saba la. Wo le mu maloo ti. Sanastadrijuhum, n be maloo laa la i ye le de. N be i domaŋ domaŋ saba la, i bi naa n kaŋ daraja daraja, domandiŋ domandiŋ. Ŋa neemoo meŋ ke i ye, ŋa a ke i ye ɲafuraŋo le ti. Ŋa wo ke i ye maloo le ti. Min haythu, daa wo daa, la ya'lamun, itolu buka meŋ loŋ, i buka daameŋ loŋ, n ka i kili naŋ jee le. La ya'lamun. Wa umli, n ka n dukundi, lahum, ɲinnu ye de. Ala buka koronto. Inna Allaha la yumhilu. Ala Taala ka dukundiroo le ke. Wala yuhmilu, a buka kenseyandiroo ke. Ka a fili jee, a ka a dukundi le. Wa umli lahum. N ka n dukundi i ye le. Komi a ko kiilaa ye sallallahu alaihi wasallam, Suratu Tariq labaŋ dulaa to ɲaameŋ. Famahhilil kafirina amhilhum ruwayda. A ko n ka n dukundi i ye le, Ala buka koronto. A ko kiilaa ye faŋ sallallahu alaihi wasallam, Suratul An'am, niŋ a ye a tara ko ali ka koronto meŋ koto, niŋ a be nte le bulu, kuwo banta le koto n niŋ ali teema. Ma indi ma tasta'jiluna bih, inil hukmu illa lillah, yaqussul haqqa wa huwa khayrul fasilin. Qul law anna indi ma tasta'jiluna bihi laqudiyal amru bayni wa baynakum. Wallahu a'lamu bizzalimin. Ala faŋo be londiŋ tooɲeerilaa bee la le kew. Feŋ na feŋ buka sawuŋ a la de. Wo ko bari a buka koronto. Bari a fo i ye niŋ a tara ko a be nte niŋ atolu le teema, nte moo, atolu moo, kuwo banta baŋ? Moo ka koronto le, niŋ a keta doroŋ wo ka a barakasi le. Wo ke la. Wo le a ko a ye ko, inna kaydi, baawo n na dabaroo, matin, wo mu sembemaa le ti de, semboo be wara le. N na feeroo semboo warata baake, n be ɲinnu ɲafa la meŋ na. Ala ko wo maŋ koleyaa ate Ala bulu tabaraka wa taala. N be i domaŋ domaŋ saba la fo ŋa taa i dundi yankankatoo kono suruk. N ka meŋ tobendi i kamma. Saayiŋ i ko i te kana noo la koteke. Am tas'aluhum, a fo le i ka ɲinnu ɲininkaa, ajran, joo le la baŋ, i la kiilaariyaa futandoo kunna. Fo wo joo ɲininkaa saabu la, fahum, itolu, min maghramin, julu kaniŋo to. Wo joo ɲiŋ julu kaniŋo to. I ke julu kaniŋo. Musqalun, i mu kuliyandi moolu ti, fo nduŋ i ka wo le ke baŋ? Fahum min maghramin musqalun. Wo julu kaniŋo to. Julumandiyaa ɲiŋ to, a ka munta i ka tara kuliyaariŋ, musqalun, i ka ke kuliyandi moolu ti julu kaniŋo maŋ diyaa. Fo duŋ i ka kiilaariyaa meŋ futandi i ma, fo i ka i buloo laa itolu ye le baŋ adin? Bituŋ wo juloo ɲiŋ na kuwo to, musqalun, itolu be kuliyaariŋ. A munta wo le kooboo to maa be laariŋ i kuŋo to. Fo wo le ka ne i ka bo de Alkuraanoo la baŋ? Aduŋ wo ti jee. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam maŋ i kaniŋ feŋ na. Niŋ a tara a la kanindiroo le be jee, woto santinna i ye koo dii, ite dankoo la, i jaaboo la wo saabu la. Bari wo te ke de. Am, fo nduŋ, indahum, a be ɲinnu bulu le baŋ, a be i yaa le baŋ, al-ghaybu, fo kumpaloŋo le be itolu yaa baŋ? Kuwo meŋ be kumpoo to, a be moolu ye kumpoo to, fo i ka wo le loŋ? Fahum, itolu, yaktubun, i ka safeeroo ke jee, daliiloolu la, mennu diyaata itolu ye, ko i ka a fo i kunfee ɲaameŋ, i kana i sonkandi wo safeeroo ɲiŋ na. Wo fanaŋ ti jee. Ka a fo a ye la kumoo bula, wo fanaŋ ti jee. Ti jee. Daliili te i bulu, i ye meŋ loŋ kumpoo to, londi yeemandiŋo to, i ka meŋ safee, i kana naa wo daliiloo tiliŋ ite la, i ka i sonkandi. Wo fanaŋ ti jee. Fahum yaktubun. A ko kiilaa ye fasbir, i muɲa, li hukmi rabbika, i Maariyo la kiitiyo ye, wo le mu Ala ti tabaraka wa taala. I muɲa a ye de. Wala takun, i kana ke, ka sahibil huti, ko ɲeetiyo. Wo le mu kana koronto, kaatu ɲeetiyo korontota le. Idh nada, biriŋ a ye kiliroo ke, a ye Ala lenka, wa huwa, a ye a tara ate ɲeetiyo ɲiŋ, makdhum, a be faariŋ kamfaa la tep de. Aniŋ jusuboo, wo keta koleyaa baa le ti a bulu. A ka wo le fo a ye teŋ. Meŋ niŋ wo jusuboo baa taata, a be pasiriŋ, wo le mu Yunus ti. Ala ye a fo Suratul Anbiya, a ye a fo Suratul Saffat fanaŋ. Kodi, a ye wo le fo. A ko, Yunusi ye a la moolu kili ka naa Ala kaŋ, i maŋ soŋ. I maŋ soŋ fereŋ. A naata naa duwaa bula i ma. Ko yankankatoo bi naa, Ala ko yankankatoo bi naa, bari a maŋ a fo ate ye taa. A korontota, a finta wo saatewo kono, a ka taa. Niŋ jusuboo baa be pasiriŋ i la koolaa, looboota baake. I taata bula kuluŋo la. Kuluŋo naata kuliyaa baake. I ye alkuroo ke. Alkuroo ka ate muta. Aduŋ, annabiyomoo le mu a ti, kiilaariyaa moo le mu a ti. Wolu ka foroyaa baake. Baawo a ka ate le muta, niŋ dunoo kuliyaata, i ye dunoo doolu fayi. Silaa tuta moolu la i be alkuroo le ke la, niŋ a ye meŋ muta, i be wo le fayi la baa kono. Janniŋ i be a fayi la, a faŋo ye i fayi. Wo tumoo Ala ye ɲewo tobendi, ɲee baa. Ɲee niŋ a ye i fayi, ite ye i daa yele, a ye i bee fayi le, a ye i bula i daa kono, tee kono. Wo keta suutoo ti. Ɲewo konoo be dibiriŋ, baajiyo be dibiriŋ, konoto, ɲewo be duuma. Suutoo diboo, wo dibi saboo kono a ye Ala kili wo le to. Fanada fi zulumati an la ilaha illa ant subhanak inni kuntu min az-zalimin. Ka wo le fo teŋ. Wala naa ka a ye kana ke ko ɲeetiyo. A korontota, i maŋ a je meŋ taata soto jee. Bari a ye Ala kili. Wo dibi fiŋ saboolu kono, ɲewo konoo, baa diboo, aniŋ suutoo diboo, ɲiŋ dibi saboolu, ɲewo konoo diboo, baa diboo, suutoo diboo. A ye Ala kili ko, tooɲaa batu mansa te keeriŋ fo ite Ala, seneyaa be i ye naasibankutoo niŋ ŋayibe kuwo muumewo bee ma, nte Yunus, m be faŋ tooɲeelaalu le kono. Ala ye i danku a ma, tabaraka wa taala. A ka a fo a ye wo le la ko wo to korontoo le wo duwoo to, i fanaŋ kana koronto. Wo siifaa kanta le kaŋ. Wo le aniŋ kamfaa baa niŋ pasi baa fintita. لولا أن تداركه, niŋ ko nuŋ a maŋ ate soto, نعمة, neemoo, من ربه, ka bo a Maarii Ala bulu تبارك وتعالى. Neemoo le ye a benduŋ, Ala la neemoo faŋo le ye ate bayindi, wo le ye a soto. لنبذ, dennu i be a fayi la, بالعراء, kene fuutaa to, a si tara fayiriŋ jee. وهو, a si a tara ko ate, مذموم, a jalayiŋ tummaa de. مكذوم, meŋ tambita, wo le mu niikuyaariŋ baa ti, meŋ niŋ jusuboo baa mu. I ye a je. Aniŋ dewu baa niŋ koleyaa. I ye a je. مذموم wo le mu moo niikuyaariŋo ti. I ka meŋ teesi, i ka a tookuyaa, ka a ye junube baa le ke. A ye meŋ saabu, i ye a bayi neemoo bala. Wo le mu مذموم ti. Bari biriŋ a ye Ala kiliŋ, Ala naata i danku a ma le. Wo le ye a tinna a ko فاجتباه, a naata Yunusu suwandi. Wo fayoo koolaa. ربه, a Maarii Ala, wo le ye a suwandi de, a ye a tomboŋ. Andu kiilaariyaa moo ti, a ye a kii moo jamaa, a naata a kii moo jamaa le kaŋ. A ko, ŋa a kii 100,000 kaŋ. Fo meŋ ŋa saa wo ti. Biriŋ a ko jana سورة الصافات: فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون. Jamaa, a ye a kii koteŋ. A ye a kii wolu le kaŋ. فجعله, Ala ye a ke, ate Yunus, من الصالحين, moo kendoolu kono, kendeyaa beteyaata. Ko a ye, Ala ko a ye Yunus bula moo kendoolu le kono. A maŋ a fo annabiyomoolu, sako i ye a fo ko kiilaariyaa moolu. Wolu bee niŋ i ye i fo, i mu moo kendoolu le ti. Niŋ i keta kendoo ti doroŋ, bituŋ i niŋ ɲinnu le bee be kafu kiliŋ. I niŋ ɲinnu le be kafu. Hani a tara ali ye ɲoo daŋ, bari i be i la kafoo le kono. Baawo kaaɲaŋ be kuu to, te kita jee. Yoo, ali bee be kafu diŋo le ti, bari ali ye ɲoo daŋ. A ye wo bula. Biriŋ a ye wo fo, a naata kiilaa kaŋ صلى الله عليه وسلم, a ko kiilaa ye, وإن يكاد, n ko a ka kata le de, الذين, moolu mennu ye a loŋ ko, كفروا, wolu le kaafiriyaata, ليزلقونك, i bi naa ite kalafili la, ليزلقونك, i ka a karaŋ ليزلقونك fanaŋ. I bi naa ite funtaŋ na, i bi naa i padudu la ka i fayi jana. I la feleroo saabu la biriŋ i ka Alkuraanoo karaŋ. بأبصارهم, i ɲaalu la, baawo i ka i fele wo le la. Feleri koleŋ meŋ niŋ jawuyaa niŋ konnanteyaa mu. Yaa, wo feleroo ka kata ɲiŋ na ka ite boyindi bankoo to. Yaa, moolu ka wo ke, doolu si i ɲaa loo moo kaŋ. Ɲiŋ kamma la a si feŋ ke. I si i ɲaa loo a kaŋ fo kuu si ke a la. Hani moolu ka a ke. Jawuyaa kuu le mu. بأبصارهم. لما, tuma meŋ na, سمعوا, i ye a moyi, الذكر, karaŋ feŋo la, wo le mu Alkuraanoo ti. Ɲiŋ saata feŋo, biriŋ i ye a moyi doroŋ, i ye i ɲaalu loo a kaŋ, i ka i fele, feleri koleŋ na konnanteyaa niŋ jawuyaa kamma. Ɲiŋ na i si boyi. ويقولون, i ka a fo ko, إنه, ko ɲiŋ kee in de, ate wo de, لمجنون, ɲiŋ mu ɲaamaatoo le ti de. Ala ko a ye, ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وما هو, ɲiŋ Alkuraanoo duŋ maŋ ke feŋ feŋ ti, إلا ذكر, fo saataroo, إلا ذكر, fo karaŋ feŋo. Ɲiŋ mu karantaa le ti de, i ka a karaŋ. للعالمين, daafeŋo bee. Woto Alkuraanoo mu feŋ ne ti i ka meŋ karaŋ. Moo bee ka a karaŋ, i si Ala, تبارك وتعالى, a la ɲantoolu loŋ jee. Aniŋ meŋ maŋ ɲaŋ, i si wo fanaŋ loŋ jee. I si a la kiitiyolu fanaŋ loŋ. Meŋ be i kaŋ, aniŋ meŋ be i dooɲoolu ye. I si meŋ na ɲantoo loŋ, i si a loŋ i dedaata meŋ kaŋ. Alkuraanoo naata ɲiŋ ne kaŋ, aniŋ ka a karaŋ, ka a fo neŋo la. Ala ye a toolaa ذكر la. A ko, لما سمعوا الذكر. A ko, وما هو إلا ذكر للعالمين. A ko, إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Niŋ n futata jaŋ, n be Ala tentu la تبارك وتعالى. N be a daani la fanaŋ جل وعلا, fo a si n beŋ tooɲaa fee ɲiŋ kumoolu dantewo to. N benta tooɲaa meŋ fee a dantewo to. A tentoo bee muruta Ala le kaŋ تبارك وتعالى, ate le mantaa beŋ a la. فله الحمد والمنة. Feŋ feŋ keta jee boyoo ti, n na mooyaa dasoo saabu la le mu aniŋ n na mankutoo, a niŋ a bota seytaani le bala. ونعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله وبحمده. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.